roncan con un ronquido que empieza de menor y termina en mayor. Empiezan a roncar tan suave que hasta te relajas de lo suave que roncan al principio. Así de... Te sientes en la playa con esos ronquillos. Te relajas. Y cuando más relajada estás, viene el primer fregadazo. Y no te avisan a qué horas. Nomás de buenas a primeras. Hasta que terminan de...